Wah, tumbang bang bos. Waduh. Gawat bang bos. Halo bang bos, satu hobi dimanapun anda berada. Pada kesempatan ini kali ini kita mikat burung lagi bang bos. Dan kali ini kita udah sampai di tempat spot kita mikat burung bang bos ya. Nah ini udah kita sampai di tempatnya bang bos. Dan ini spotnya, kita mau ke atas bang bos ya, mau naik ke atas bang bos. Oke, kita naik dulu bang bos. Ini tempatnya sedikit curam ini bang bos. Kita lagi di depan bos. Ini kita mikatnya di pinggir-pinggir hutan aja dulu bang bos ya. Kita coba di pinggir-pinggir hutannya aja dulu bang bos. Cuaca lumayan cerah ini bang bos ya, sangat cerah ini cuaca bang bos. Ini perlu nggak? Nice day, man. Sedikit informasi cuaca bang bos. Di Medan lagi kemarau panjang sekarang bang bos ya. Nah, ini di Medan udah hampir 2 minggu ini nggak hujan-hujan bang bos. Oke, ini ranting kayunya udah kita siapkan bang bos. Ya, kita pasang getah pelutnya dulu bang bos. Ini getah pelutnya udah kita pasang bang bos. Nah ini bang bos ya. Ini kita pasang aja bang bos. Pasangnya. Oke, saksikan terus keseruannya bang bos.
Mudah-mudahan kita poin. Kita zoom dulu bang bos ya. Oke, kita zoom dulu bang bos. Kena bang bos. Iya, kena lagi bos. Banyak ini bos. Kita ambil dulu bos. Ini peladuk bang bos. Ini lagi bang bos. Ini peranjak bang bos. Cabai-cabian bos. Cabai-cabian lagi bos. Ya, nulis bang bos. Oke, kita lanjut lagi bang bos. Ya. Kita lanjut lagi bang bos. Ya, kena bos. Terhalang tadi bang bos ya. Ah, ini kena bang bos.
Yuh, tumbang Bang Bos. Waduh. Gawat Bang Bos. Kencang kali anginnya Bang Bos. Lebih di sini. Kencang kali anginnya Bang Bos. Setting dulu. Kencang tadi anginnya Bang Bos ya. Ini roboh Bang Bos. Nah ini ada jinjing batu Bang Bos. Wah, mantap Bang Bos. Kita rilis lagi Bang Bos. Yuh, mantap Bos. Ini masih jinjing batu Bang Bos. Sabi-sabihan Bos. Sabihan lagi. Oke Bang Bos, mungkin sekian dulu video dari Bang Bos ya. Semoga bermanfaat dan menghibur Bang Bos. Jangan lupa tekan tombol subscribe-nya Bang Bos dan nyalakan juga lonceng notifikasinya supaya tidak ketinggalan video-video berikutnya dari Bang Bos. Oke Bang Bos, salam satu lagi Bang Bos.